bagi nono lamsogo. Tai sini oro joto buku khaiman to sonai bo belai kha hambai rui tai lamsogo. Song tini oro Borkathal party office sini kokcha panda chuklai kha. Tai song o jaga wo kokcha panda wo chini buskang ni nahan monuti rok song o jaga kok salai ka kabangma. Je chini buskang o samong hambe kabangma chungna kebeng tongnai rok tai bubagrani again cho kok sanai rok nei tinai bo song kokcha blai kha. Song borong no boba haike kasui narak manai je chini bagai hami hambe sai tongma bagai. Tai bubagrano mia je kok hambe samani bagai bo belai ke song kha du bolum kha bayar song dukhona kha o jaga belai ke song bakha kheka bubagrani bagai belai ke borok hambe sai tongo tai bono kasuna bagai agut lawo bono jagaria oba haike rok sawo actually belai ke obo wrong borok ni wrong information rui tongo plus sini je tiprasa tongnai rongno borok oba haike kok hambe viral khai tongo jeng bai bahai ke sekangnani borok chesta khai tongo bubagrani nahar mung oboya sengno thancha tonna bagai se sengno tiprasano sekangna bagai ya jeng tiprasa sab jaiga rongno kuluk tongnai rongno sengno sosana bagai si bo soyung ishor haike base family seng bono mani wi bini dagi tiki seng samung khlai tongo sini thaniwo mungsa tipramo thaniwo hujangnai kri tai bubagrani ti samung bai no seng je TWF ni je bo songchai remani abone tini seng burir bodol bo krak khai buskango ba sawi himi samung khlai tongo sini burir mo tharok belek ke kha ganang tai maya ganang samung belek krak khai tangai tongo tai sini buskang ni je samung kabangma tongmano jeng success khlainai tai sini great atir polen ni bagai jeng je samung khai tongmana abo success khlainai tai bubagrano jara kebngai rong bo jeng bongno bongni again chokok saya sang hamya haipano jeng borok no oba haita satung jeng bongni request khainai ang kuno party no down khlai saya jara janjamu chungtei national party pan khlai tong se party pan khlai tong to bongni thani request borok no bubagrano oba haike haina da satung Ini apa bisino tino to song tini kokcha biasa sini kaisar district apa song west district ni sini tini apa kokcha pandang ka west district ni kokcha pandang kan sini orang tini blok ni baru aku payment cakap blok ni presiden juga aku pay shop aja abang tini orang apa hambai maya kan kayak central ni sini orang general secretary mau pay shop aja by option ada berapa pun apa hambai kayak sini district ni presiden juga tonggo sini nupur dah rumah bobo sini tong sini tidulai tong samuk klai tong belai kaham klai ne bini tidu ma baino nai ko ma baino sungba asu jara ke samuk rujak kaisa koksa panda klai jaka jeng sini ho district bai wajar koksa panda wa sini buri rok mo thaba ke rak jang nai sung buri rok bahai ke puskang agu bai thanai bubagrani geta tipralen ni sobawo geta tipralen ni sobawo jeng bahai ke jeng buri rok sini o sodor oyas district go seng besekanggo aku bai thanglai tabuk je chini oro chini bubagrano joto kisu ko hamia sai tongmani oborong no seng bahai kai kasunai bahai kai jeng besekanggo kasui o chini bubagrani emang no muk thangkhainai obon bagi jeng belai kha khamlai mani bising tino seng tini chini o district committee bai kaisa kokchak panda khlaijaka obono ang sala musungu Cini bubagra kai cini tiprasarani dofani hamkraini bagri cini tiprasarong mo buskango bahai kai muthangjangnai bahai kai khlaijangnai bahai kai cini dofana tisajangnai geta tipralen bahai kai mannai obo hini cini tiprasa dofano thanjak khai tongmani somoyo cini bibinno onno doroni party ba ngko rok phai cini bubagra no koto kisu ba sai tongkha o samani bising tu jeng kanau belai no bekha dukho nangkha o samani o bekha dukho nangman bising no seng buskango yakiri barok nan bagai kerak khlai yakiri barok lainai hai hini jeng tini koksa blaikha hambai